Madhumita Bhagawati DC Karbi Anglong retacing hi EM Karbi Anglong Autonomous Council ke patipi ponalong Mirjeng Ronghang Deputy Director Tourism Karbi Anglong Lapen Tourism Department atum cherap chitudunsi Bangkre troksi ariso ejang atum aphan hunar se rojgar tak first batch along training mate ason ke pacharli dunji aphan State Institute of Hotel Management Dimapur along toidunlong lo Labangso training along ke Charlie Dunlong ji lake hospitality management lapen entrepreneurship aputhak lapen ke Charlie tangdet lo polote placement mate saika choklem dunji awar saita ladak penamatsi longpon phitpo labangso training ke endunji ariso ejangatum anaphan kachi umape pen chenglok mattress lapen hostel along kinang sot ason ke do ansitami Karbi Anglong tourism department hin pensi pajier dunlo lapen hostel ansitami pini arkoi ni phai ingkora phorni thondun pamelo Lapen ke Charlie Dunatum aphan setami aki joy pen ke Charlie Dun longawar saisi piponlo. Idam tangapor Karbi Anglong Autonomous Council EM retacing hi akemang Karbi Anglong along ta tourism hin lak ansose kapaprang dunji aphan mathaponsi nonapor lapusona war saikimi ki thormi ariso ejangatum aphan ki pipon thekapot ke Charlie Dun long ariso ejangatum api apo lapen hamphangara datum pen setami akiro pipajirpon. News Desk Report, Karbi Anglong Live.